Zan no dilam, malore dilam, ar kessú nai baki. Ma boinore izzot di sailam, decor hókor lagi. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 6 tarík januwari 2025, cómbar. Duniya bórot asé dé tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán bicí zoruri hóbor. Aijjar foóila hóbor eéde, ehón ehón zalem terrorist Mog bagiye hás gorí Mongdur uttore ar Mongdur atarafór mazé asé dé Rohingya ókkolór uore bari zulum goríbar toiyari gorér. Elekar local report mutabek aijja hoiek din lóti óiye dé Mongdur uttore murar saidot, doriyar saidor mazé becá-becí Mog bagi ókkol aiccé. Mog bagi ókkol ainné dé ziyán eriya ottú Londong Hátifara lóti ettú Nainchong foijjonto zaga yíanor mazé zaga zaga Mog bagi ókkol mutayim goijjé. Héçe bútore hás gorí murar said loi ziín Rohingyar fara ókkol asé, fara iínor mazé Mog bagi ókkol góli góli táikke rastar matá loi, ar ziín fara adde murar elaka loi mazé mazé thuínna mura ókkol asé, héndilla zaga ókkolor mazé hotúnot hondilla goré hoi no fare. Ar farar elekar manúic ókkolóre becá-becí perecán gorér, fara ókkol uçí zaibóilla héndilla dómki ókkol lagatar diyat asé dé yíano aijjar local report zana giyé. Yárbaade ehón ehón 2025-or mazé Bormar military council hókumote Bormar mazé elekcon goríbar toiyari gorédde. Éçe bútore ehón nuwa gorí ekkán hóbor goto háilla foóru lótiyaré onlainor mazé dehá zar. Hóbor yían Naypyidaw-ttú diyé dé héndilla headline ó asé. Hóbor yíanor mazé leikké dé fura Bormar mazé zeçe zeçe Mog ókkol asé hítarar registration card cek goríbou januwari macór lótiyaré. Cek gorí baade hítararé ze honó Bormar Rengun, Mandalay, Naypyidaw endilla zaga ókkolóttu cápa maribóu, inkuwari goríbou, ar hítararé karwai goríbou dé, taráre mustokil takid goríbou, takid gorí baade honó sowal juwab sára zalem terrorist Mog bagir dhailiyaré taallukat asé dé yíanor ilzam diyaré gireftar goríbou. Yárbaade zedún Mogor hás karbar códori wagaira asé, iín beggúlunore hótom gorí felaibóu, ar honó sowal sára gireftar goríbou. Yárbaade hás gorí Mog zatir uore decótgor inteha posón manúic hísafe ar wotonor gobdar manúic hísafe ítara fura Bormar mazé zaga zaga asé dé, yíanor uore ekkán moksódor uore asé dé, zendilla hár woktór mazé Mogóttu ekkán moksód asé dé, hítara sirif tarár nizor koumoré mandate de dé, nizor koumoré ehteram goré dé, nizor koumolla bóliyaré bafe dé, ar hítara nizor koumoré ehteram goré dé, oinno zonoré hámica zulum goré. Hétolla ítara nizor koumor hímayotolla bóliyaré e Mog bagir parti ibá boinné dé. Aró hoódde zeéñtte military council-e Mog bagir loi taallukat asé dé híanoré sáik gorér, cek gorér, híanolla bóliyaré oinno oinno torika loiyaré lagatar Mog bagiré modot gorát asé, ze torilla torika asé híin loi. Iín beggúlun military council-e hóbor faiyé ziyánor zoriya. Ar Mog bagittú, Mog zatittú, Mog dec banaibar moksód ziyán kúab asé, yíanoré Bormaré thukura thukura goríbar niyot ziyán Mog bagittú asé, Mog zatittú asé, yíanoré ehón gobormene talac goríyaré hár zagattú operecon solai din karwai goríbar Home Ministry uzire dakílar torfóttu ordar yían niyalai dibou ar immigrationor zoriya iínoré hásil goríbou héen hoiyó hóbor híanot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade zoruri hóbor eéde, ehón ehón Arkanot hás gorí Mongdu Busidongor mazé kessú Rohingya ókkol basi asé dé, hítarar uore zalem terrorist Mog bagiye dhoilla bodhoilla torika banai kotole am zulum ókkol gorédde, iínottú basibólla kessú Rohingya ókkol zendilla rasta fa héndilla rasta loiyaré jan basai Bangladecót híjorot goríbar kucíc loiyaré kessú kessú manúic ókkol sussar gorí ar Mog bagiré thiañ diyaré aiyédde asé. Aijja 2 din lóti óiye dé 36 zon arekbar Rohingya ókkol ziín Busidongor elekar hítara Bangladecót híjorot gorí aibólla bóliyaré buço rasta ektiyar goríyaré honó surote goto háilla ítara faraiyé, faraiyé dé thaimor mazé ítararé Bangladecór BGB ye gireftar goijjé bóliyaré Dhaka Tribune Newsot leikké dé ettú zana giyé. Fúañti fúañti ítararé wafes arekbar ódede Bormar mazé duñrai dibolla fáisala goijjé BGB r torfóttu. Óit fare ítara ze no bút loiyaré aiccé, e no bút hín loiyaré wapes goríbou, ar Mongdu foóñsai dibou. Ehón foijjonto beca beci duk gorí, ar ek femilittú fañs zon accíl de héttu dui zon Mog bagiye Arkanor mazé cóhid gorí felaiyé, ar tin zon baki asé, héndilla 10 zon accíl de héttu háñt zon fañs zon basi asé. Endilla hálotor mazé ziín Rohingya ókkol ehón ehón Mongdu Bustangor mazé Mog bagir zulumor tole ficér, héndilla Rohingya ókkol suk aháne fót no dekí, sirif jan basaibar niyot loiyaré ekkán rasta asé de ziyán Bangladecor mazé híjorot goríyaré, nafor doijja farai ai faron, rasta híanoré ektiyar gorí ehón aibar kucíc gorédde héndilla hálotor mazé yó ódode. Ze zalem Mog bagi Mog zatir zulumottú basibálla buliyaré niyot goríyaré aiyér, arekbar ódode hítarar zulumor tole wapes foóñsai der. Yíanor uore fura duniyat asé de, hás gorí Rohingyar lidarcip, Rohingyar ektivist, ar zedún Rohingyalla báfedde murobbi ókkol asé, beggúnottú ekkán rasta zorur niyalon sa, ziyán homos kom toitta ziín e zalem terrorist Mog bagi Rohingya ókkolor uore kotol am zulum gorér, yíanor zoriya kessú manúic asé de hítara honókkan sáhara fafán, hás gorí noóile Arkanor mazé sef zon honó intarnecenal komiuniti loiyaré, yá noóile Bangladecor mazé aiyaré honókkan sáhara loi fare de héndilla ekkán rasta hálot foida gorí dibolla beca beci zorurot óiye. Yárbaade zoruri hóbor óiye de, ehóno Bangladecor muhajiri Rohingya kemor mazé ziín Rohingya koumor bútottu e zalem koumi gobdar gunda sanda ókkol ziíne gelde 8 bosór lotiyaré muhajiri Rohingya kemor mazé Rohingya maa boinaindor uore kotol am zulum dhoilla bodhoilla hálot ókkol foida goijjé. Zetarár fisóttu dhoóñr dhoóñr mafiya ejen ókkol asé, hítara estemal goríyaré goijjé. Acanokot goto 2 mac lóti óiye de Bangladecor muhajiri Rohingya kemor mazé Bangladecor nuwa gormentor torfóttu uggúa hókum elannama jari goijjé, honó gurúp, honó manúic kotol am zulum gorédde óile Rohingya rifuji ókkolor uore hítaralla din íba ahéri din óibo hoiyaré ar kanuni karwai óibo hoiyaré ordarnama jari gorí baade lotiyaré, alhamdulillah, muhajiri Rohingya kem homos kom 80% foijjonto aman cánti óiye. Yárbaade yó lagatar endilla sudda héth ókkol asé. Foóila rasta ziyán ektiyar goijjíl híyan loi zai zulum kotol am ar dhahañti gorá ín gorí nofarí. Ehón arekbar manúic ókkolóre dóri nizai kidnep gorí murár bútore golaiyaré beca beci mara dóra gorí kotol gorí héndilla ekzonottú 2 lak, 3 lak, 5 lak thiañ ókkol telifónor zoriya lodda asé. Ehón híinor uore yó aijja hoyek din lóti óide karwai gorér. Ziín hás gorí geramor sáide asé dé, ziín rijistar kemor atarafor mazé musuni endilla leda, héndilla manúic ókkol ziín yar agor nosolot Rohingyattu foida óiye, héndilla sudda héth ókkol híin. Yárbaade e zalem sudda héth koumi gobdar ókkol híine ódode ek din noóile ek din kucíc gorát roiyé dé, honó eddahottú noóile eddahottú kemor mazé goliyaré danga fosad kúnakúni goríbolla. Yárbaade hítara de honó obostar mazé óiye dé aman yiánoré hótom gorí felaibólla, ódode agor dóilla mone hoódde héndilla goríbar kucíc ókkol gorát roiyé. Mogor yiánoré sóolon zendilla Bangladecór gormene bol diyé, mouka diyé, ar ítara sáñt der, yían honóttor mazé hás gorí muhajiri Rohingya kemor bái boinain ókkolóttu tarár foijjonto sáñt loiyaré e zalem koumi sudda héth gunda e zalem iínottú nizor koumoré sóolon hás gorí Rohingyar nojuwan ókkolór zimmadari. Yárbaade ar hodún endilla ódode dhái ókkol asé, ziíne 20 bosór lóti Bangladecót Arkanor azadilla ham gorér hoi, Rohingya koumor hókolla ham gorér hoiyaré parti bandiyaré Bangladecór mazé fori roiyé. Héndilla dhái híinor uore yó Bangladecór gormene gorom ordar di baade ehón manúic íin Bangladecót kemor mazé táiyaré Arkanor azadilla Rohingya koumor hókolla ham gorí nofaríbou, zetún foijjonto nizor wotónot Arkanor mazé nózagói, héen hoi ordarnama jari gorí baade ehón manúic íin ódode gúri gúri roiyé, ódode éçe parti gorér, ódode éçe dhoilla bodhoilla Rohingya ókkolóre boóñt der. Gormene ótfaiyaré ítararé arekbar fecar diyé zoldi zaibóilla, híanolla ehón héndilla yó kessú kucíc ókkol gorér. Arkanot zaibolla hoi manúic ókkol dola gorér, ziín sirif bahana. Buzíye Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.